Danas pripremamo jagnjetinu na ražnji. Detaljno ću vam pojasniti cijeli postupak kako do savršenog jagnjećeg pečenja. Za savršeno jagnjeće pečenje najbolje koristi jagnje do 13 kg. U ovom slučaju imam jagnje od 9 i ženka. Zašto ženka? Kod mužjaka je meso više kiselo i sve što su jagnjadi veća i starija, veća je razlika u okusu, a nekima to možda ne godi. Sad ćemo da stavimo jagnje na ražanj, a taj ću vam proces detaljno objasniti. Ispod ovog loja ovdje nalazi se biftek. Ja pretežno odstranjujem ovaj loj i ostavim za kasnije. Kod vezanja jagnjeta napravim prvo jednu klasičnu omču i ostavim ovaj kraj duži da mogu naknadno zavezati. Vi možete vezati jagnje i sa žicom, a ja praktikujem špagu. Prvo što uradim, omču provučem ispod tetiva, pa zadnji kraj provučem kroz omču i dotegnem. I onda napravim par krugova ovako i onda povežem za ovaj kraj koji smo ostavili. Osigurajte duplim čvorom i odrežite višak. Kod povezivanja jagnjeta jako je važno ako krenemo od zadnjih nogu da postepeno idemo prema glavi. U slučaju da povežemo prvo noge i onda ga počnemo vezati ovdje, dešava se da se jagnje pogrbi. Znači sad ćemo osigurati kičmu, znači noge, kičma i onda prelazimo na gornji dio. Znači između rebara probadamo.
Ostane nam još da povežemo vrat, vežemo ga na isti princip kao zadnje noge, pravimo klasičnu omču. Ostavljamo ovaj kraj duži da možemo finalno zavezati. Provučemo zadnji kraj ponovo. Dotegnemo. Napravimo 2 kruga i onda idemo oko glave. Zatim još jednom oko vrata i onda povežemo. Duplim čvorom osiguramo da se ne odveže. Kad smo završili sa vezanjem jagnjeta, vrijeme je da ga posolimo. Dvije šake soli ubacimo unutra. Zatim loj koji smo rekli da će nam trebati kasnije usitnim, jer ako ga ostavimo ovako u velikom komadu neće se i rastopiti, a svi sitniji će se istopiti, zato najvažnije nam je da se jagnje konstantno podmazuje. Zatim ubacujemo u jagnje. Pravimo po jedan rez, jedan naspram drugog kako bi provukli prečage ili zaporke. Pravim jedan rez na zaporku, provlačim ga, ovako s druge strane okrenem i tačno na rez koji smo napravili osiguram vez. Isto tako uraditi s drugom. Kad smo i prečage postavili, solimo ga sa vanjske strane. Kod soljenja jagnjeta primijetili ste da ja nisam pravio nikakve rupe u butu ni u plečki. I to nemojte raditi, jer prilikom pečenja svi sokovi iz jagnjeta će na te rupe da iscure i tu će se prvo meso početi sušiti. Usoljeno jagnje umotati u vreće za smeće i ostaviti tako sat vremena da stoji kako bi so prodrla duboko u meso. Osim što će so prodati duboko u meso u ovih sat vremena, meso će se prilagoditi vanjskoj temperaturi, što je veoma važan proces za pečenje. Kod pečenja jagnjeta u vanjskim uvjetima kao što su ovi, veoma važan faktor je vjetar.
i on nam određuje gdje pozicioniramo vatru. U ovom slučaju vjetar puše iz ovog smjera ili ga nema nikako. Zbog toga postavljamo vatru ovdje. Vjetar kako puši, svu toplotu prenosi na jagnje koje je ispred. Da pozicioniramo prvo jagnje pa onda vatru, kako puši sav pepeo ispod jagnjeta bi dizao i gubili bi previše toplote i janje bi hladilo i duže bi se peklo. Dok čekamo vatru da se pripremi za naše jagnje, mi ćemo pripremiti smjesu da ga konstantno podmazujemo tokom pečenja. U smjesu dodajemo so, znači koristim bocu od 1 litar, dodajemo otprilike 150 grama soli, 2,5 decilitra ulja i 1 bocu piva. Napravite par rupica na čepu da je lakše, pritisnite rukom i sve dobro promiješajte. Prošlo je sat vremena, sada vidimo kako izgleda. Spremno je za postavljanje. Prvo stavljamo žar pod but i pod vrat. Ta dva dijela su najzahtjevnija prilikom pečenja. Jagnje će biti savršeno. Prijatelj, pretplate se na kanal i lajkajte video. Živjel, brate, u to ime. Svaki 15 minuta premazivati jagnje smjesom koju smo pripremili. Mora uvijek da bude vlažno prilikom pečenja, da se ne bi sušilo.
privodimo kraju s pečenjem. Dosad se peklo 2 sata i 20 minuta. Poljevamo ga posljednji put i sad ću vam pokazati kako se provjerava je li jagnje pečeno. Nožem ubodemo u najdeblji dio i ako na vrhu noža ima krvi, jagnje nije pečeno. Ovdje nema krvi, znači pečeno je. Ostavit ćemo ga još 10 minuta i skidamo s ražnja.